other than that charged on the Provincial Consolidated Fund for a period of 1 month during the financial year 2023-24 under Article 125 of the Constitution and Rule 146 of Rules of Procedure of Provincial Assembly of Punjab, 1997, as votes on account in respect of all departments of government of the Punjab mentioned in the schedule authorized expenditure for the period of 1st March 2024 to 31st March 2024. Thank you, ma'am. The motion moved is that a sum not exceeding rupees 358 billion 941 million and 781,000 be granted to the Governor of the Punjab to meet expenditure other than that charged on the Provincial Consolidated Fund for a period of 1 month, 1st March 2024 to 31st March 2024, during the financial year 2023-24 under Article 125 of the Constitution and the Rule 146 of the Rules of the Procedure of Provincial Assembly of the Punjab, 1997, as votes on account in respect of all departments of government of the Punjab mentioned in the schedule of authorized expenditure for the period of 1st March 2024 to 31st March 24. Now, if any those who oppose it, یہ کیونکہ میں تھوڑی سی اجازت مجھے دیں گے رانا صاحب. دس از دا کیس آف فرسٹ امپریشن. یہ آپ کے پاس پوری اپرچونٹی ہے. آپ جو کہنا چاہتے ہیں اس پر آئین اور قانون کے مطابق آپ کھل کر اپنی اس پر بات کریں. اگر آپ کو کوئی اعتراض ہے تو وہ جو موور ہیں شی ول ریپلائی ٹو اٹ. پہلا تو میرا یہی اعتراض ہے کہ اس میں لکھا ہوا ہے بڑا کلیئر ہے کہ یہ بجٹ پیش کون کر سکتا ہے. سم تھنگ اس میں یہ ہے کہ دی بجٹ شیل بی پریزنٹڈ بائی دی فائنانس منسٹر اور ان ہز ایبسنس بائی اے منسٹر ایکٹنگ آن ہز بیہاف. اب آپ دیکھیں کہ دس از اے پارٹ آف دا پروسیس آف دا بجٹ. اس میں آپ اگر یہ محترمہ جو ممبر فاضل رکن ہیں از شی اے منسٹر اور از شی آتھورائز ٹو پریزنٹ دس موشن. پہلا میرا یہ آبجیکشن ہے, اس پہ آپ اس پہ رولنگ دے دیں, اس کے بعد میں سر تھینک یو ویری مچ. اور میں آپ سے یہ توقع کر رہا تھا اور آئی نیو اٹ, مجھے کوئی الہام نہیں لیکن مجھے یہ یقین تھا کہ آپ یہ نقطہ ضرور اٹھائیں گے. اور یہ بڑا اچھا ہے, یہ بڑا اچھا ڈسکورس ہے. اور اگر یہ اسمبلی اس ڈسکورس سے ان ٹیسٹنگ ٹائمز میں اس تقریر, دلیل اور بحث کے ساتھ نکلے گی تو اس کے ساتھ آپ کے ایوان کا تقدس بحال ہوگا, آپ کا بھلا ہوگا, اس 12 کروڑ کے صوبے کا بھلا ہوگا. Now what you said is right, that is correct. And what I rule upon Article 125. I would suggest کہ رانا صاحب تک ایک کتاب پہنچا دیں, Article 125 دے دیں. Yes sir, it says, notwithstanding anything contained in foregoing provisions relating to financial matters, the Provincial Assembly shall have power to make any grant in advance in respect. یہ بات ہم کر رہے ہیں in advance. یہ بات ہم کر رہے ہیں notwithstanding anything contained in those articles. Those articles are Article 119 to 124, which lays the common financial procedure. ہم ان کو dispense with کر رہے ہیں اور پینڈ کر رہے ہیں for a certain period. جب ریگولر بجٹ پیش ہوگا اس بجٹ کے موقع پر اس کی تفصیلات کو اس کے ساتھ رکھ کر آپ کے سامنے لایا جائے گا کہ یہ اسمبلی نے یہ اخراجات منظور کیے تھے ان ایڈوانس. اس کو ڈیل کرنے کے لیے فریمرز آف دا کانسٹیٹیوشن نے آرٹیکل 125 کو یہاں پر ڈالا, اور دیٹ سیز ٹو میک اینی گرانٹ ان ایڈوانس ان ریسپیکٹ آف دا ایسٹیمیٹڈ ایکسپینڈیچر فار اے پارٹ آف اینی فائنینشیل ایئر not exceeding 3 months pending completion, I emphasize again, pending completion of the procedure prescribed in Article 122 for the voting of such grant and the authentication of the schedule of expenditure in accordance with the provision of Article 123 in relation to the expenditure. اب سر یہ میری آپ سے, آپ نے رولنگ مجھ سے مانگی ہے. یہ آرٹیکل 125 پڑھا ہے, یہ بھی بڑا دس از اے ویری گیمک ہوتی ہے کہ 3 منتھس کے لیے جاتا ہے تو تھنگز وڈ ہیو ڈفرنٹ. میرا تو بڑا سمپل سا کویشچن ہے, از دی آنریبل ممبر آتھرائزڈ ایز اے منسٹر
Is she a finance Sir, minister she or is. has she taken an oath under the minister? The rule is very, if the Honorable Chief Minister would have, I would have not objected to that. No, But sir, the wo- issue is under, can a member read out a motion of the budget and relating to the present circumstances? تو یہ کر سکتے ہیں کہ یہ ممبر اس کو یہ موشن موو کر دے. This has to be presented, moved by a minister. That exactly is the case in Article 125. 125 says that میں عرض کر رہا let ہوں me, سر. sir, Article 125 never authorizes any other member to present this. میری تو presentation میں بات ہو رہی ہے, میری یہی تو آپ سے بات کہہ رہا کوئی نہیں ہو رہی ہے. ہوں, میں آپ سے یہی کہہ رہا ہوں, یہ جو 125 ہے یہ اس ایونچویلٹی میں ہے جب گورنمنٹ, کیونکہ آپ کو پتا ہے نا کہ چیف منسٹر از ناٹ دا گورنمنٹ, گورنمنٹ از دا کیبنٹ. سو ونس دا گورنمنٹ از ناٹ دیر تو یہ اختیار آپ کی اسمبلی کا ہے. آپ اپنی اسمبلی کا اختیار گورنمنٹ کے لیپ میں کیوں پھینکنا چاہ رہے ہیں؟ دور ہے جناب اسمبلی کا یہ. سر دس از ناٹ اے بجٹ آف دی اسمبلی, دس از اے بجٹ آف دا گورنمنٹ آف پنجاب. نہیں, میں ہو از دا گورنمنٹ آف میں آپ سے پنجاب. یہ کہہ رہا ہوں نا, 125 میں میں آپ کو رانا صاحب اس پہ allow me to add مریم into it, وہ موور ہیں, she has to say something, we will conclude it, logically we will conclude it. تھینک یو اسپیکر صاحب. اسپیکر صاحب, ایک تو بات کرنے سے پہلے اور فاضل ممبر کا جو کنسرن ہے اس کو ایڈریس کرنے سے پہلے میں آپ سے ریکویسٹ کروں گی, اور یہ بات میں بالکل تنزیہ نہیں کر رہی, ہر ممبر کے ڈیسک کے آگے رولز آف بزنس اور کانسٹیٹیوشن کی کتاب ضرور آپ سیکریٹریٹ کی طرف سے رکھوا دیں. تو بہت سی ایسی چیزیں ہوں گی جو ہم خود پڑھ کے, ممبرز بھی پڑھ کے اس سے ہم گائیڈنس لے سکتے ہیں. دوسری بات آپ یہ پلیز انشور کریں گے جو دوسری میڈم کہہ بات رہی ہیں, یہ انشور کریں. آرٹیکل جیسے ممبر نے کہا اور پڑھ کے بھی سنایا کہ آرٹیکل 119 اور آرٹیکل 126 کے درمیان جتنے آرٹیکلز ہیں وہ فائنینشیل میٹرز اور بجٹ کے اوپر جتنے بھی رولنگز ہوتی ہیں, لیجسلیشن ہوتی ہیں, وہ آرٹیکل اس کے اندر انووک ہوتے ہیں اور اس کے مطابق یہ کام ہوتا ہے. لیکن آرٹیکل 125 جس کے تحت اس اسمبلی کا اختیار ہے اور اسپیکر نے رولنگ دی ہے جس میں انہوں نے مریم اورنگزیب ایز ممبر آف دا پروونشل اسمبلی کو آتھورائز کیا ہے ٹو موو آرٹیکل 125 ان دی ایونچویلٹی. ایک منٹ پلیز آرڈر پلیز آرڈر, لیٹ اٹ کمپلیٹ پلیز آرڈر. اگر یہ آرٹیکل 119 اور 126 کے تحت ہو رہا ہوتا تو منسٹر فائنینس جس طرح فاضل ممبر نے کہا, لیکن یہ ایسی ایونچویلٹی میں ہو رہا ہے جہاں گورنمنٹ اور گورنمنٹ چیف منسٹر نہیں ہوتا. جی, گورنمنٹ جو ہوتا ہے وہ کیبنٹ ہوتی ہے, اور جب اس ایونچویلٹی میں کیبنٹ اور گورنمنٹ ایگزسٹ نہیں کرتی اور پروونشل اسمبلی ہوتی ہے تو یہ چیئر کا اختیار ہے, اسپیکر کا اختیار ہے, انووک آپ کی رولنگ کے تحت یہ آرٹیکل 125 ہو رہا ہے جس کے تحت میں نے اس کو موو کیا. جی تھینک یو. میں رانا صاحب بفور یو گو میں اس کو تھوڑا سا, کیونکہ اس کے بعد فردر آپ کا آرگومنٹ جو ہے وہ ریلیٹڈ ٹو ڈفرینٹ ڈیبیٹ ہے. آپ نے رولنگ مانگی ہے پہلے اس نقطے پہ کہ کیا کوئی ممبر موو کر سکتے ہیں. سو آئی ایز اسپیکر رول اینڈ آئی ول رول اینڈ سبسٹینشیٹ ود دا پروناؤنسمنٹس آف دا سپریم کورٹ اینڈ دا آرٹیکلز actual reading of the constitution, and I rule subject pertaining to the financial matters, budget, etc. of the provincial assembly have been supplied to the constitution starting from article 119 to article 126 of the constitution. Articles 119 to 124 are applicable when provincial assembly and provincial government cabinet is available and had time to prepare its budget for laying and approval thereof from the House. I rule, whereas Article 125 has specifically been incorporated in the Constitution for catering the eventualities, the one which is prevailing, i.e. the Provincial Assembly is available, however neither the government nor the cabinet has been formed, nor it had the time to prepare, lay and get the budgetary approvals of the House. On the other hand, Article 126 of the Constitution deals with the situation where Provincial Assembly does not exist for having been dissolved or as the case may be. This provision, Article 126, was invoked 4 months ago when the Provincial Government Caretaker Cabinet sanctioned the expenditure of 4 months while relying upon Article 126 by seeking guidance from an authoritative judgment of the Supreme Court of Pakistan, Haji Saifullah's case, PLD 1989, Supreme Court 1996, which judgment catered for identical situation
earlier in year 1888-89, the said authorized expenditure for 4 months will lapse on 29 February 2024. The detailed opinion rendered in the respect by the Office of the Advocate General Punjab will also be available for your kind perusal in this regard to all the members. The prevailing situation is that the newly elected Provincial Assembly convened its first session on February 24, whereas the Cabinet has not yet been formed. Hence, no provincial government exists, nor the budget could be prepared and presented due to the paucity of the time. Therefore, in order to avoid financial shutdown, therefore, Mian Sahib, please, Mian Sahib, allow me to complete it, sir. Therefore, in order to avoid financial shutdown and disruption of essential services in the province of Punjab, for example, provision of necessary health services, ensuring law and order, the administration of justice, provision of salaries to the civil servants and judges, unavoidable and uninterrupted payments of energy, fuel, electricity, etc., we have to resort to Article 125 of the Constitution, which caters for such eventualities. It cannot be contemplated that a provincial assembly which has sworn in only 2-3 days ago is expected to prepare, lay, debate, and get the budget approved from the House before or by 29 February 24. It is for such like eventualities that the framers of the Constitution have incorporated Article 125 in the Constitution. It may be noted that Article 125 starts with non-obstant clause, notwithstanding anything contained in the foregoing provisions relating to the financial matters, unequivocally settling that the provisions contained in the Articles 119 onwards will not be applicable for invoking Article 125 of the Constitution, if circumstances so permit. In my ruling, one cannot contemplate any other possible situation than the one we are in, with which Article 126 has to be resorted. Needless to add that this is provision of Constitution not only enables, rather empowers the Provincial Assembly to make any grant in advance respect of the expenditure for a part of any financial year up to maximum period of 3 months, pending procedure prescribed in Article 122 of the Constitution for voting of such grant and authentication of schedule of expenditure in accordance with provision of Article 123 of the Constitution. However, it is preferred that instead of availing the maximum period of 3 months expenditure, as supplied in Article 126 of the Constitution, 1 month's estimated expenditure be approved by the House as proposed by the Finance Department and has been accorded with. So, in these circumstances, and with this reading of the Constitution of Article 125, it will prevail as mandatory if a situation where government is not available and the previous past budget will expire on 29th of February, it is a must that this assembly, by voting with the majority moved by a member, can vote upon and pass it. So I rule that the member can. के बाद इखलाकी तौर पर इस पे मैं नहीं कर सकता, because I cannot challenge the conduct of the speaker and his ruling. अब ये हमारा है कि मगर there is a very special circumstances आपने अगर किया है, अगर आप कैबिनेट नहीं बना सके तो this is not my fault. You could have made any finance minister, उसने पढ़ना ही था. मगर now there is no bar on the discussion of this supplementary grant के लिए जो किया है, ये फाजल मेंबरान बैठे हैं, इन ये बात करना चाहते हैं. मेरे लिए तो ये बड़े बायस से फख्र है कि ये यंग बॉयज, दे आर बैरिस्टर्स, दे आर डॉक्टर्स, दे आर इंजीनियर्स, ये सारे आए हैं, तो आप इनको मौका दें ताकि सप्लीमेंट्री ग्रांट के जो पैसे मांग रहे हैं ये इस पे कोई आपकी रहनुमाई कर दें या कोई बात कर सकें. देखिए सर, मैं राणा साहब इसमें एक बात सर क्लियर कर दूं, ये एक्चुअली इट इज़ एन ऑथोराइज्ड एक्सपेंडिचर विच द मेंबर इज आस्किंग फॉर. Once it will come and it will come. ये जो बजट आज प्रपोज हो रहा है, ये आप एडवांस में पैसे हुकूमत पंजाब को जो बेसिक बुनियादी चीज़ें हैं, जिनमें आपके बिल्स हैं, जिनमें इलेक्ट्रिसिटी है, लाइवलीहुड ऑफ 12 करोड़ लोग हैं, पूरा स्टेट का स्ट्रक्चर है, इसके अखराजात उठाने के लिए आप इनको ये रकूम दे रहे हैं. इसके बाद हुकूमत पाबंद होगी कि वो रकूम जो उन्होंने आपकी इजाज़त से इस्तेमाल की हैं, उनको बजट की सूरत में आपके सामने ले करें,
उस पर इन मेंबरान का हक होगा कि हमने ये एडवांस दिया था, इस एडवांस के ऊपर हम ये सवाल उठाना चाहते हैं। वो कट मोशन की सूरत में ला सकते हैं, वो उसके ऊपर अपनी तहरीक दे सकते हैं, वो उसके ऊपर सारे फाइनेंशियल प्रोसीजर्स जो 119 से 124 तक है, वो आपका राइट है, which enables you to ask any question related in the procedure according to those financial matters. तो वो आपका हक होगा। स्पीकर, वो बिल्कुल आप ठीक बजा फरमा रहे हैं। अगर आप किसी भी चीज को एडवांस देते हैं तो उससे पूछते हैं किस मकसद के लिए दी जा रही है। ये जरूर बताएंगी, ये मूवर जरूर बताएंगी। ये मेरी गुजारिश में कबल होने दें। ठीक, मैं ये कह रहा हूँ कि ये हमें पता चले, लेट्स से फॉर द पुलिस ये किस मकसद कितने पैसे जा रहे हैं, फिर हेल्थ में कौन से जा रहे हैं, मे बी फॉर द एडमिनिस्ट्रेटिव फॉर द बेटरमेंट। मैं ये नहीं कह रहा हूँ, ठीक है, ये मैं कह रहा हमें तो पता ही नहीं, इस तरह आपने कह दिया 358 अरब रुपया दे दिए। ये मैं असेंबली सेक्रेटेरिएट से कहता हूँ कि इसकी जो कॉपी है, जो अखराजात ये आपसे इजाजत मांग रहे हैं, वो टेबल्स पे ले कर दे, वो आपके पास आ जाए। वो बिल्कुल आप बजा फरमा रहे हैं, मगर इस पे जब आएगी तो हम इसको पढ़ेंगे भी, इसको देखेंगे, ये तो बहस करेंगे। नहीं सर, देखिए उसकी जो बहस का हिस्सा है, मेरी आपसे सिर्फ इतनी जो मैंने अभी ये रूलिंग भी दी है उस चीज को सामने रख के दी है कि ये आप एडवांस एक्सपेंडिचर दे रहे हैं। सर एडवांस पे भी यू हैव टू आस्क समथिंग व्हाई इट इज नीडेड। ये मैंने आपसे कहा, मतलब ये मैंने आपसे कहा, रिलैक्स द रूल्स, जब आप रूल्स भी रिलैक्स करते हैं, यू हैव टू गिव ए वेरी वैलिड रीजन कि वी आर रिलैक्सिंग द रूल्स। अगर आपको एडवांस चाहिए व्हाई? ये जो उनकी स्टेटमेंट ऑफ ऑब्जेक्ट मेरे सामने पड़ी है, उसके अंदर उन्होंने ये चीजें मांगी हैं जो वो कह रहे हैं, जो मैंने अपनी रूलिंग में लिख के दी है, वो मैंने इनकी स्टेटमेंट ऑफ ऑब्जेक्ट से ली। उसमें वो ये कह रहे हैं कि डे टू डे बिजनेस, सैलरीज, तनख्वाहें, उसमें जो बेयर नेसेसरी इलेक्ट्रिसिटी के बिल्स, ये शट डाउन हो जाएगी सारी। जो चार्ज एक्सपेंडिचर है नहीं जा सकेंगे, जजेस की सैलरीज नहीं जा सकेंगी। इट विल कम टू अ कंप्लीट हॉल्ट। द सिस्टम विल कम टू स्टैंड स्टिल। जजेस का नाम लेके आप कहते हैं कि मैं बात करूं तो उधर जाके मेरे खिलाफ आप कंटेम्प्ट लगवाते हैं, ये नहीं है। मगर मुझे सिर्फ ये है कि आप जी मरियम औरंगजेब साहिबा, आप बताएंगे। थैंक यू स्पीकर साहब। स्पीकर साहब, एक तो बड़ा कैटेगोरिकली आपने अपनी रूलिंग के अंदर जो स्टेटमेंट ऑफ ऑब्जेक्टिव्स पढ़ी है उसके अंदर तफसील से आपने बताया, लेकिन फाजिल मेंबर की सेटिस्फैक्शन के लिए मैं रिपीट करना चाहूँगी कि एक तो मैं आपसे दरख्वास्त करूँगी कि ये जो स्केड्यूल के अंदर तमाम एक्सपेंडिचर इन 3 मंथ्स के लिए ले किया गया है वो तमाम मेंबर्स को कॉपी दे दें, तो एक उसमें क्योंकि कोई ऐसा काम नहीं हो रहा जो फॉर 1 मंथ जो छुप के हो रहा है या किसी किस्म की इसके अंदर कोई भी ट्रांसपेरेंसी इशू है। आई थिंक इफ़ यू कैन ले दैट फॉर 1 मंथ बजट जो है इनको कॉपीज़ दे दें, और हम बाकी मेंबर्स भी शायद देखना चाहें तो सेक्रेटेरिएट प्रोवाइड कर सकती है। लेकिन इस चीज़ को एक्सप्लेन करते हुए जहां आप आर्टिकल 125 को इन्वोक करके रूलिंग दे रहे हैं, उसके अंदर ये इवेंचुअलिटी जिसमें तफसील मांगी है कि कौन कौन से एरियाज़ में ये हम दे रहे हैं, तो इसके अंदर सबसे पहले तो हेल्थ सर्विसेज हैं। तमाम हस्पतालों की जो दवाइयाँ हैं जो कि रनिंग एक एक्सपेंडिचर होता है, उसको लीगल कवर देने के लिए 1 महीने के लिए ये एक्सपेंडिचर किया जा रहा है। उसके साथ साथ जो लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन के अंदर जितने मामलात आते हैं उसके अंदर पुलिस स्टेशंस हैं, डिफरेंट तफसील है, और वो जब आप ये देखेंगे तो उसकी मद में भी उसको डिटेल से एक्सप्लेन किया हुआ है। फिर सैलरीज, जितने सरकारी मुलाजमीन हैं उनकी सैलरी जो है उसको लीगल कवर देने के लिए अगर असेंबली से ये आर्टिकल इन्वोक किया जा रहा है। इसी तरह एजुकेशनल जितनी एक्टिविटीज़ हैं, जितने स्कूल्स हैं, उनके अंदर जो असातिज़ा हैं और जो बच्चों का रनिंग एक्सपेंडिचर है उसको कवर करने के लिए ये प्रोविज़न की जा रही है। और उसके बाद जो जजेस की बात की कि जो एडमिनिस्टर करते हैं जस्टिस को, उसके लिए ये पूरा जो कोर्ट्स हैं उनके मामलात के लिए, ताकि उसमें डिले ना आए, और जो ऑनगोइंग है उसके अंदर डाला जा रहा है। और उसके साथ साथ जो आपकी गवर्नमेंट के एनर्जी के और उन सब चीज़ों की तफसीलात हैं, तो इसमें ऐसी कोई चीज़ नहीं है जो ऑनगोइंग चीज़ें हैं, और उसके अलावा जो एडिशनल ज़रूरी चीज़ें हैं उनको इसके अंदर बजट किया गया है। थैंक यू मैम, थैंक यू राणा साहब। मैं सर एक बात कह दूँ, मैं सर एक बात कह दूँ जी, मैं मुझे कोई सर एक सेकंड जो आखिरी फिक्रा होना ऑन द ऑन गोइंग प्रोजेक्ट्स, ये बड़ा इट्स वेरी मीनिंगफुल है। मैं अर्ज करता हूँ जी, ऑन गोइंग प्रोजेक्ट्स का मतलब है कि ये जो निगरान हुकूमत में 100 रुपए वाला काम 5-5 हज़ार में हुआ है,
اس پہ کر کے یہ بڑا ایک بہت بڑی گیمک ہے. یہ رانا صاحب میں لیٹ می ایشور دا ہاؤس کیونکہ یہ اٹ از قریشی صاحب پلیز سر الاؤ می ٹو قریشی صاحب میں آپ کو دوں گا فلور نا آئی ول مجھے تھوڑا پروسیجر آگے چلانے دیں قبلہ مجھے پروسیجر تو چلانے دیں آپ تشریف تو رکھیں میں دوں گا آئی ول میں جب آپ سے کہہ رہا ہوں آپ اسی ملک کے شہری ہیں اور مجھے ان کی بات کے پروسیجر تو چلانے دیں ایک منٹ تشریف تو رکھیں آئی سیڈ دیٹ آئی ول آپ تشریف تو رکھیں مجھے پروسیجر کو تو آگے لے کے جانے دیں اس کے بعد آپ نے جو حکم فرمانا ہوگا فرمائیں. میری گزارش یہ ہے کہ آفٹر دا ہول کمپلیٹ ڈسکشن ایز دا مجھ سے رولنگ بھی پوچھی گئی آنریبل ممبر کی طرف سے اور اس میں یہ بات کلیئر ہوگی کہ ممبر موو کر سکتے ہیں یہ بات کلیئر ہوگی کہ آن گوئنگ یہ جو آپ کے ایکسپینڈیچرز ہیں اس کے لیے آپ ایڈوانس دے رہے ہیں اور یہ بات بھی کلیئر ہو گئی کہ یہ سبسیکوینٹلی جب بھی بجٹ لے ہوگا جو کہ آبویسلی 31 مارچ سے قبل ہوگا اس مہینے کے آخر کے اندر گورنمنٹ کو بجٹ لے کر آنا پڑے گا. یہ جو ایڈوانس ایکسپینڈیچر آج آپ اجازت دے رہے ہیں اس کی پوری تفصیلات آپ کے پاس آئیں گی اور اس کے اوپر جیسے ہم سپلیمنٹری گرانٹس کے موقع پر بھی کرتے ہیں بجٹس پر بھی کرتے ہیں اس کی آپ کی پاس پوری پروویژن ہوگی ٹو کیری آن. ناؤ ایز آلریڈی ریڈ آئی ریڈ اٹ اگین. میں یہ جو موشن موو کیا تھا آئی پٹ دا کوسچن بفور دا ہاؤس. The motion moved is that sum not exceeding rupees 358 billion 941 million and 781,000 be granted to the governor of Punjab to meet expenditure other than I will other than that when charged on the provincial consolidated یار آپ کیا کر رہے ہیں قریشی صاحب this is the way آپ مجھے کام تو کرنے دینا قبلہ آپ چلے فرمائے کیا کہنا چاہتے ہیں آپ کریں کیا کہنا چاہتے ہیں ایک سیکنڈ آپ مجھے موشن موو کرنے سے